Ka seiñ National Hynñiewtrep People, NHP, East Jaintia Hills, hei yakhmat u Siswilfor Dkhar, da lai e yarap ki cha kawi ka manyung kawa em ha chnong Musniang Kamai, iwa man i yung ka Linda Dkhar, kawa da chem chitom neidaw wa da kjut u manpa la chisnem, wa ym em de yoh u wow lai khih man la yow pyndap pynbiang ha yung. Da em ki leh soo ngut ki khon, heiwa kawa heh dooh toh kawa 21 snem. Wei ka samen da hap ko wow lai kreh yow pyndap, katwa kiwi ki diah ko toh ki dang khian rta, wei ka bei ka leh yoh ko wow lai man la du chi sngi ar sngi chi tayaw. Kamtæ neiliang ka seiñ NHP East Jaintia Hills, da e yarap ko da u khoo sala u dai wa ka poisa cha kani ka manyung. Ka seiñ da kyntu ko leh ya kiwa mihkhmat ka thaiñ wow wan e yarap cha kani ka manyung, wei kam ka seiñ ym chong kli kti ko, wei daw thooh lad chooh chooh ko yow yarap ya kiwa dooh wa duk. Nga kong Nongshap, khublei ya u Blai Kynrad u booh u thaw wa da ri da sumar i waroh ini ki snem rep chadien. Wa hadooh ini ki sngi leh snem thymme. I kam na ka liang yong ka seiñ NHP, i ym em chong kli kti i. Da thooh i ki lad kat u shah i bor. Da em u para member yong iwa ong wa emkam ka jingyarap ha ka chnong yong i, wa ha yung, u para jan yung yong o, wa yung sem yong o hi. Nga na ka liang kam u president wat u finance secretary leh, tæ pynbait i wa da kamnu leh u thooh ka lad u yarap ya kini ki longyung. Tæ yoh wa u pa yong yung la katnu tylli ki snem, katnu tylli ki bnai, um nang de u ki kan. Wat ka tre yung leh, da kit ko ya lyngkor ko khia. I kam ka seiñ i kyrpad i ya ki MLA lane ya ki nongmihkhmat, u pait u phai khmat ki cha kani ka yung, khamtam ya ki para seiñ bhalang yong i. Ko em ni tæ mynsiem ko wa yarap ya tan ya ki kat u shah i bor. I na liang seiñ NHP, i thooh i ki lad i ki lynti. Ko ya leh kat wa shah i bor wa yarap ya ki, kat wa yoh i hin khajuk khajak leh. Nga skhem iwa kani ka jingyarap yong i, i pdiang i da mynsiem. I ym em ong u yarap ya ki kat wa kwah ki, hynrei yarap i kat wa shah i bor yong i. I na liang i seiñ i ym yoh i boon kyntien u klam, tang chi kyntien ar kyntien, i kani ka dak wa i, kam ka seiñ i, i em ka mynsiem ka tip lem, wa u yarap ya ki khon yong East Jaintia waroh. Kat wa shah i bor lada em inu inu bynta leh, i emlang i chirup wa i khon yong East Jaintia. Tæ khublei chibun.